Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Suqta kaq octubre killamanta. Hechos p'anqapi hatun yupaynintaq kashan phisqa, huch'uy yupaynintaq 14 15kama. Diospaq palabranqa nishan hinata. Chanta qharikuna hinallataq warmikunapis tukuyta kamachiq Jesuspi atinikuspa payman kutirikurqanku. Ajinamantataq Jesusta qhatikuqkuna astawan ashkhayasharqanku. Hinallataq runakunaqa unqusqakunatapis calleman urqhuspa chaypi suyachiq kanku phullupi sirisqata chayri kallapupi ima. Pedro chayniqta purishaqtin mayqinllanmanpis llanthun chayaykunanpaq. Kaypiqa nishawanchis Jesucristoman ashkha kutiripusqanku qharis hinallataq warmikunapis Jesucristopi atinikuspa paykunaqa qhatirisqanku. Chantapis nishawanchis unqusqastaqa calleman urqhusqanku, maypichus Pedro chayniqta purishaqtin llanthunpis paykunastaqa yanaparqa, thañichirqa. Hina karqa chay creekuy, chay fe runaspataqa, chay discipulospis Espíritu Santowan junt'a purirqanku. Paykunasqa mana manchachikurqankuchu, pichus purirqanku qhatiykachaspa wanchinapaq, carcelman churaykunapaq. Astawanpis paykunaqa kallpachakurqanku parlanapaq, chay cheqan parlayta, Diospaq palabranta. Judiosman paykunasqa parlarqanku imaynachus chay llank'aynin, chay ruwaynin, chantapis imachus chay ministerio Cristopaq kashan parlasqanku imaynatachus wañunan karqa pay, imaynatachus jallp'a ukhumanta payqa sayarimun, chantapis imaynatachus pay pataman wicharin hanaq pachaman. Discipulosqa parlarqanku chaykunamanta, Jesucristomanta, Espíritu junt'a kasharqa paykunasqa. Mana manchikuspa astawanpis kallpachakusqanku. Chaypitaq sapa día creyentesqa yapakamusqanku qharis, warmis ima Señorninchisman. Kunan tiempopiqa ñuqanchispis hinallatataq parlananchis tiyan. Atinikunanchis tiyan Señorninchikman. Pay kallpata quwasunchis. Espíritu Santotaq yachachiwasun imaynatachus parlana tiyan, purina tiyan, ruwana tiyan. Ama qhipakunachu tiyan, astawanpis wakichikuna tiyan, parlana tiyan. Tiempoqa qayllaña kashan Jesucristo kutimunanpaq. Wakichikuna tiyan. Amén. Orakusunchis. Munasqa tatay, qanman hamuyku, k'umuykusqa, mana hatunchakuspa, astawanpis atinikuspa qanman. Yanapawayku tatay. Kallpata quwayku qan, chay munayniykiqa may hatun ñuqanchispaq kashan. Chay khuyakuykiqa tukuy wawasniykipaq maypichus qan yanapanki, qan qunki bendicionta tukuy pichus creekunku kanman. Yanapay tatay, pichus unqusqa kashanku, llakisqa, ñak'ariywan tiyakushanku, tukuy paykunata bendiciy tatay. Qanllapi kashan salvacionqa, qanman atinikuyku tatay. Tukuy huchaykunatataq pampachay tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.